A te che sei, l'unica mente sei, sostanza dei giorni miei, sostanza dei sogni miei. John, ajde kolego, pomoj da. Kaj mi di volim, brat, on sohte, o? Onda bas nam džaz bir pobro. Сәлем. Тамаша. Иә, солай сияқты. Армандамайтын адамды неге теңейтінін білмеймін. Солай дейді. Иә, өте көп. Мысалы үшін, Италияда оқуды армандайтын тұғым. Қатты армандайтын тұғым. Кәдімгідей, үш рет құжат тапсырып, сосын тек төртіншісінде ғана жібердім мен. Әр адам өзінің ішінде күніге батыл шешім қабылдайтын шығар. Ұйқыдан тұрудың өзі батыл шешім ғой. Бала кезімде өте қиялшыл, арманшыл, бірақ барлығын рационалды істейтін тұғым. Отбасы мен үшін ең басты нәрсе. Жаңа жылды отбасымен қарсы алу сол ең бір біздің отбасымызда қалыптасқан дәстүрдің түрі шығар. Жаман әдетін көп шығар. Күйгелектенем көп. Бір нәрсені бастаймын да, кейде аяқсыз қалып кететін дүниелер болады. Күйгелектенем, қатты қызбаланам, қызбалыққа салынам. Ол мендегі бір кемшіліктің бірі, иә, палауға салам. Ол карбонара. Жақсы іс қалдыру. Және кез келген жақсы дүниеден ләззат ала білу. Сол ғой, өзім айттым. Түсіністік, әсемдікті сүйе білу. Сосын әзіл. Жалған сөйлеу, жасандылық. Және осының өзі жеткілікті сияқты. Иә, күнде ғашық боламын. Сол бір адамды күніге ғашық болам деп айтып жатырмын ғой. Көңіл. Енді екеуі бір-бірін түсініп тұрса, неге болмасқа? Жауапкершіліктен қашпауы қажет. Өзіне сенімсіздікпен қарамауы қажет. Латын Америкасында болғым келеді. Сол жақтың өмірі қызық сияқты. Бірінші класта оқып жатқаным шығар. Сол кезде жаңағы жауап бермей ақ қойсам деймін маған негізі. Киноны армандаймын, дәл қазір орындаймын десе, Марвелдің бір кейіпкері болуға дайын.